särava fassaadiga varjutatud kulunud mõttevälgatusi on meie ümber väga palju. Pealiskaudsed ja sisutud fantaasiad ja vidinad paeluvad oma vingimalt vilkuvate tuledega. See võtab meid enda vaiksesse embusse, paneb meid kaasa elama ja kaasa tunduma. Selle särava näilisuse sees tekib tunne, et see kõik ongi ehe ja päris. Ja me läheme sellega kaasa teeseldes, et see ongi päris. Teeseld on lihtne, sest teeseldud maailmas on palju mõnusam. Ja kui me kõik teeskleme, siis just kui keegi ei teeskle. Thank you.
Thank you.
Pärja valeti kooli, maaseks ja tantsu, mees on ajal tüdrukud, tablaa!